Биччеутӕ, фиццагидӕр зонетӕ уой, мадӕ изӕдбадӕни малӕг. Не гъдау нӕ нифсбӕл хуӕцӕг, Хуцауи фӕндагмӕ нӕ хонӕг. Уӕ сӕри, уӕ зӕрди ниввӕретӕ арф, Ке гъӕуй силгоймагӕн дӕттун устур аргъ. Нана, нана! Рауай мӕхемӕ, мӕ дӕргъула, мӕ дуйней рохс, мӕ дзӕкъола. Нана, нана, сусӕг загъдӕй дин зӕгъун, мӕ зӕрдӕ дин игон кӕнун. Ӕз ин ибони сусӕггай кафун базудтон еунӕгӕй. Чи дессаги хуарз хабар, Искодтай мин стур лӕвар. Куд нӕ зӕгъон дӕуӕй лӕг, алцӕмӕй дӕр дӕу ӕнхӕст. Ма рауадзӕ, ракафӕ, мӕ бӕдолӕ, мӕ дуйней рохс, мӕ дзӕкъолӕ. Нана, дӕ хуарзӕнхӕй, ранин дзорай аргъау ӕмбӕлтти туххӕй. Радзордзӕнӕн. О, нана, нана, кӕсун финсун ку нӕ зонун, уӕд уой бацагъд, кӕцӕй зонун? Алла, Артур, рагӕнттӕй берӕ зундгин дзурдтӕ байзадӕй, сугъзӕрийнӕ кирисӕ байвардӕй, нӕ цӕстӕй сӕ нӕ уиндӕй, дзурдтан сӕ нӕ уодӕй. Хенури гъосетӕ аргъаумӕ нӕуӕгӕй. Раги ма раги еу рауӕни, бӕрзонд хонхӕн е рӕбуни фембалдӕнцӕ ӕртӕ лӕхъуӕни, хуӕрзконд ӕртӕ хори туни. Фиццаг бӕлццони ном Сӕрмӕт, рӕсугъд, хъаурӕгин ӕма нифсхаст, фиддӕлти гъдаубӕл федар баст, дӕттуй адӕмӕн берӕ уарзт. Сӕрмӕт идардӕй ниууинуй, зӕронд лӕг уӕрдуни рази лӕууй, рӕтӕнти хӕццӕ архайуй. Лӕхъуӕн ӕ бӕхи фӕуорӕдта, зӕронд лӕги размӕ ӕргӕпп кодта, фӕндаггонӕн ӕгъдау искодта. Дуккаг бӕлццони ном Дзамболат. Уӕздан ӕдард, зундгин ӕзагъд, фиддӕлти фарнӕмӕ йӕ каст. Тугъди медӕгӕ е фиццаг адтӕй адӕмтӕн стур хеццаг. Нарти фарни зӕнхӕй, аллонти бӕстӕй рараст Дзамболат ӕма дзе фӕдзӕхстӕй. Боже, Боже! Фӕндараст, мӕ хъӕбул, фӕндараст. Уастырджи ӕххуысгӕнӕг у. Табу дын, о не скӕнӕг, иунӕг Хуыцау! Ды схай кодтай махӕн хӕххон зӕххы фарн, нӕ алы ком аргъау, нӕ алы хъӕу гъдау. Мах рагон дзылӕрттыл фӕдзӕхсыс Хуыцау. Табу дын, о не скӕнӕг, иунӕг Хуыцау! Цъитийӕн сӕрды йӕ тайӕнӕй сыр-сыргӕнгӕйӕ фӕкӕлы. Ӕдзух мӕ зӕрдӕ чызгайӕн, йӕ уындмӕ хурау фӕбӕллы. Ӕртиккаг бӕлццон Ацӕмӕз, бӕрзонд, хуӕрзконд ӕма нифсхаст. Ацӕмӕз цауӕнгӕнгӕй Дигоргоммӕ ӕрбафтудӕй. Сызгъӕрин фестай мӕ заргӕ уадындз, Дӕ аив зӕлтӕ мӕ уд рӕвдауынц. Мӕ сидзӕр зӕрдӕ ӕнкъард нӕ уадзыс, Нӕртон сты фарнӕй мӕн хурау тавыс. Уотемӕй Хуцауи фӕндонӕй фембалдӕнцӕ ӕртӕ бӕлццони Нӕли изӕди кадгин кувдони. Ӕгас цӕут. Дӕ бон хуарз. Бӕскуывд у ме фсымӕр. Райсомӕй цуаны рацыдтӕн, тар хъӕдыл ӕрзылдтӕн. Сатийы дзугӕй хайджын фӕдӕн. Иумӕ сӕ дзуары нывонд скӕнӕм. Сати дын бирӕ раттӕд. Кӕй нын радта, уый иумиагӕй. Табуафси, саккаг кӕнут. Ацӕмӕз, Болат, Сӕрмӕт фингӕрӕй арӕзтонцӕ уайтагъд, ци сӕмӕ адтӕй хуӕруйнаг, фингӕбӕл рӕсугъд ивард. Сӕ сикъатӕ исистонцӕ, сӕ Хуцаумӕ искувтонцӕ, сӕхе Сӕрмӕтмӕ бахаттонцӕ, дзурди барӕ ин равардтонцӕ. Хуцауи хестӕр нес, ма ин табу кӕнӕн. Хуцауӕн табу. А хуарзӕнхӕ куд алкӕддӕр еуче хӕвречӕ мундакаггӕнӕг фӕууӕд. Давай ме Ӕз дӕн цӕуӕг Устур-Дигорӕй. Мӕ мадӕ фиди фӕндонӕй рацудтӕн хӕдзарӕй еунӕгӕй. Мӕ тух мӕ хъаурӕ ӕвзаргӕй. Берӕ бӕсти ӕрзилдтӕн. Хуарз адӕмбӕл ӕмбалдтӕн. Фал нӕййес дуйнебӕл рӕсугъддӕр, мах ӕгъдауӕй уӕздандӕр, нӕ адӕнӕй тухгиндӕр, Нарти взагӕй гъӕздугдӕр. Ӕз рӕсугъд дзурын нӕ зонын, фӕлӕ мӕ Иры сыгъдӕг домӕн дӕнцӕттӕ мӕ цорддӕр раттын. Разы дӕн дӕуимӕ, Сӕрмӕт. Мах адӕмӕй нӕй тыхджындӕр, мах ӕгъдауӕй нӕй фӕрнджындӕр. Лӕппутӕ цы амоны мӕн ацы баст? Согтӕ куы фӕуынц ӕлвӕст, ӕнцондӕрӕй уӕд сӕ хаст. Адӕм куы ссарынц иу фӕндаг, уӕд хуыздӕр вӕййы сӕ хъуыддаг. Нӕ иудзинады нӕ хъару, нӕ иумиаг зӕхх нӕ сой у. Нӕ иумиаг куыст нӕ фарн у, не гъдау, нӕ ныфс Ирыстон у. Нӕртон адӕмӕн сӕ ном рагӕй дӕр хуындтӕй аллон. Къудар, Дигор ӕма Ирон кадӕй хӕссунцӕ ечи ном. Ӕртӕ здӕхемӕй дзурдтан, кӕрӕдзей мах лӕдӕрдтан, нӕ кӕстӕртӕн фӕдзӕхсӕн еу ке ан. Ӕртӕ лӕхъуӕни аллонтӕй сӕ фидтӕлтӕ имисгӕй, се гъдаубӕл федар хуӕцгӕй, дзурдтонцӕ ерисӕй. Тог тогӕй не хснадӕуй. Фидар удӕн фидар зунд. Зӕрдӕмӕ ку уадзай маст, уӕд дын уый фехалдзӕн дӕ цард. Гӕджибуйни сой нӕййес, ӕнӕгъдауӕй ба цард нӕййес. Сӕдӕ хатты абар, иу хатт ракур. Ӕрхаудтӕн фескъуыхынӕн рад. Уӕд абырс намысы хъуыддагмӕ. Цытыл дӕхи мӕлӕтмӕ ратт, цӕрдзынӕ зарджыты мыггагмӕ. Кӕд дӕ цӕрын фӕнды лӕгау, уӕд цӕр ӕз хуыздӕронӕй, Нартау. Дӕ уд уӕд макуы кӕн ӕвгъау, ӕмӕ дӕ бӕстыл ног кад бафтау. Рагӕнттӕй байзадӕй ӕгъдау. Ма ӕй гъӕуай кӕнуйнаг махӕн. Ӕнӕрастӕй имӕ ма хӕссӕ фау, фидтӕлти фарнӕй хецӕн ма кӕн. Ӕнсувӕртӕ ӕрӕмбурд ӕнцӕ абони Дигоргоми устур кувдмӕ. Фиди хӕдзари гал ӕрӕвгарстонцӕ, кадгин иуазгутӕмӕ ӕнгъӕл кӕсунцӕ. Ма уо зӕрдӕбунӕй хонун. Сӕрдӕй зымӕгӕй гуыбыр тызмӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕг Ныхасы бады зӕронд хъуыбады нӕ фӕндырдзӕгъдӕг. Кӕйдӕр зӕгъӕзады лӕппу йӕ баззад йӕ сауы дурыл. Алы бон ӕгас цотӕгӕрон дӕ хӕдзарӕмӕ ӕрбаздӕхтӕ идард балци. Адӕ Чувашгергимӕ Хуцау фӕндараст кодтонцӕ бони хуарзӕнхӕ уодӕгасӕй. Амехса! Кувӕггагмӕ Хуыцауы хорзӕх уӕд, хабарӕй батарасудӕ. Абафсенӕр мидӕмӕ рахизут. Йӕ бӕрзонды бадӕг не скӕнӕг еунӕг еунӕ Хуцау, табу дӕхецӕн. Дӕ царды рӕсугъд гъуддӕгтӕ. Мах абони нӕ фембӕлди устур исхӕневӕ куд разинна, нӕ бакуфтитӕ не скӕнӕг еунӕг Хуцау, ке фӕдбӕлӕн уомӕн рӕсугъдӕй куд исбӕрӕгонцӕ, царды гъуддӕгтӕбӕл фӕрнӕй куд фӕццӕра, ечил исхӕневӕ Хуцау дубалӕвар кӕнӕ. Ирон адӕм стӕм, кӕрӕдзи хъуамӕ бирӕ уарзӕм, нӕ куывд дӕр, нӕ чындзӕхсӕв дӕр, нӕ алы хъӕлдзӕгдзинад дӕр, нӕ алы хабар дӕр хъуамӕ иумӕ уа, ӕвзиумиагдзинады мидӕг, рӕсугъд хабӕрттӕ, нӕ фыдӕлтӕй цыдӕриддӕр нын баззади, абоны онг рӕсугъд хъуыддӕгтӕ, рӕсугъд хабӕрттӕ, уыдон нӕ куы никуы ферох уой, фӕлӕ сӕ рӕсугъдӕй куыд аразӕм, мах дӕр ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр, ӕвзӕвӕнды Хуыцау балӕвар кӕн Дунескӕнӕг. Тӕхгӕнӕргӕ уастӕрджи табу дӕхицӕн дӕ хорзӕх де уазӕг. Йӕ не скӕнӕг еунӕг Хуцау, бӕлццон, дзӕбӕхӕй дӕ фӕрци сӕмбалдӕй хӕдзари бийнонтӕбӕл. Ма дин дӕ номбӕл мӕнӕй саккаг кодтонцӕ ковӕггӕгтӕ. Ма цидӕриддӕр бакувтан абони кӕстӕри фӕдбӕл, етӕ рӕсугъдӕй кӕстӕрбӕл куд ӕрфестӕгонцӕ, ечи фарнӕ еунӕг Хуцау балӕвар кӕнӕ. Симд фӕсивӕд! Гьеуотитӕ биччеутӕ, гьеуотитӕ цардӕнцӕ нӕ кадгин фиддӕлтӕ.